วัสดีค่ะ The lesson today we will learn the word เคย We put the word เคย before verb to talk about your experience in your lifetime that you did or you have done something before. So this word indicates the past. Let's see some examples. ฉันเคยไปเที่ยวบาหลีฉันเคยไปเที่ยวบาหลี I've been for a trip in Bali เขาเคยตกบันไดตอนเด็กเขาเคยตกบันไดตอนเด็ก He or she fell down the stairs when he or she was a child. The negative form is ไม่เคย and then verb. For example ฉันไม่เคยกินเนื้อฉันไม่เคยกินเนื้อ I've never eaten beef พวกเขาไม่เคยทำงานที่กรุงเทพพวกเขาไม่เคยทำงานที่กรุงเทพ They have never worked in Bangkok. Now it's your exercise time. Can you translate these sentences into Thai using เคย and ไม่เคย 1. I've been to Chiang Mai with my friend. 2. I used to go exercise every day, but now I do not exercise anymore. 3. They have never studied the Thai language. Hope these are not too difficult. Okay, hope you enjoy learning Thai with me. Learn Thai with Jang. See you again soon. สวัสดีค่ะ